Hi guys, so karon kay naata karon sa tubigon bali naghatod mi sa ako ang manang guys, bana asawa sa ako ang maguwang. Among kinamaguwangan guys. So mao to kay naghatod man mi kay nama mi mga karga, nihanyo mi sa cross sa Fastcat nga mosulod mi adtong ilahang kuan kay walay moalsa guys. Unya mao to guys kay gitugutan man mi nga makasulod. Okay, so karon kay maghinay-hinay tag sulod guys. Testingan nato ug mosuloy ta diri sulod dapita guys kay puhon-puhon aron di na sad ta maignorante guys. Kay bawo na tag unsay atong buhaton o di ba? O mao to guys kay nasulod ta kay para ang mga karga na nga bugas naog. So dili na lang nato libog-libogon atong utok guys. Okay. Abot na ta, magdiskarga na ta sa atong bugas. May gani ni mga crew diri guys, kay manabang man dai po ni mga crew diri. Unya ang uban ani magtutok taon, kay luoy taon kayo. Bayi ang nag-drive, unya ang gidriban bunggo. Bahala na mo din nagmanan-aw basta nahatod na namo guys. Oh, wa tay pauwaw-uwaw diri dapita kay di ta mabuhi kung magpauwaw-uwaw ta. Bahalag bunggo atong gidriban unya kita ang nag-drive. Basta buhi lang, fights ra kaato. O mao to guys kay nahuman naman og diskarga. O, siyempre hinahinay na sad tag uli diring dapita guys kay human naman, bye-bye tubigo na sad ta. Balik na sad ta sa Danau, adto sa Danau nga pinakainit nga lugar. Bitaw guys, ay grabe kainit, wa na gipili nga lugar, super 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 kainit na guys. Asa naman tani og bulublob na butag kanang tubig, init na lang gihapon.